Datblygwyd yr adnodd cefnogaeth Marcio cyflym gan y Ganolfan Llwyddiant Academaidd mwyn rhoi cyswllt ar y pryd i fyfyrwyr at adnoddau cefnogol ar-lein, a gall hyn helpu nhw wedyn i ddeall ac ymateb i adborth. Yn y Stiwdio Adborth o fewn Turnitin, os agorwch chi marcio cyflym yn y ffordd arferol, fe welwch y set penodol yr ydych chi'n ei ddefnyddio fan hyn, ac mae'r arwydd diwyslen yma ar y dde. Mae hwn yn cynnig restr o'r setiau arall sydd ar gael, ac yn ei plith mae adnodd y Ganolfan Llwyddiant Academaidd. Mae pob pwt o adborth cyflym wedi cael ei gynllunio mwyn ateb y gwallau mwyaf gyffredin sy'n ymddangos mewn gwaith ysgrifenedig myfyrwyr. Felly, yn yr un ffordd ar marcio cyflym arall, os dywyswch chi unrhyw un ohonynt gyda'r cyrchwr ddewis, yna mi fydd pennawd yn fflachio gydag esboniad fer ohono. O fewn adnodd adborth cyflym y Ganolfan, mae hefyd dolen gyswllt o fewn pob un, bydd yn eich tywys yn uniongyrchol at adnodd i'ch helpu chi ddeall yr adborth yna ychydig yn well. Felly, enghraifft, mae'r un yma yn arwain myfyrwyr trwy rhai o'r egwyddorion sydd o'r gefn sydd wedi strwythuro traethodau. Mae'r mwyafrif o pytiau adborth cyflym yn gweithio fel hyn. Yr un eithriad i'w nodi yw hwn, sy'n arwain myfyrwyr at un dudalen archebu o fewn tudalennau we y Ganolfan Llwyddiant Academaidd. Felly eto, os ydych chi'n teimlo byddai myfyrwyr yn cael budd o gefnogaeth un ar un, gallwch ddefnyddio'r ddolen hyn a bydd y myfyrwyr wedyn yn gallu clicio arno i fynd yn syth at dudalen archebu y pwyntiadau y Ganolfan Llwyddiant Academaidd. Eto, ymgais i gair cylch yw hwn. Felly, yn hytrach i ddweud wrth myfyrwyr y dylen nhw edrych am gymorth a hwythau wedyn yn ansicr am ble i fynd efallai, mae nawr ganddynt y ddolen gyswllt wedi ei mewnblynu o fewn ei adborth Turnitin. Efallai'r ffordd orau i ddefnyddio'r offer yma yw trwy wneud sylwadau cyffredinol ar ddarn y waith. Felly, gyda setiau adborth cyflym arall, o bosib byddwch chi'n defnyddio'r un sawl gwaith. Os oes gwallau gramadegol neu gwallau geiriadur arbennig enghraifft. Yna gyda'r set hyn, fel arfer bydd unwaith yn ddigon, ac mae ar gyfer gwneud sylwadau cyffredinol ar yr holl ddarn o waith. Felly, enghraifft, os ydyw gramadeg yn broblem, yna bydd hyn yn tywys y myfyriwr at adnodd sy'n ymdrin â rhai o'r gwallau gramadegol mwyaf cyffredin sydd i'w gweld yn ei gwaith. Mae'r offer yn datblygu o hyd. Os hoffwch chi gyfathrebu rhywbeth i'r myfyrwyr sydd heb cael ei cynnwys yn yr offer yma, mae croeso chi gysylltu â ni. E-bostwch ni yn y Ganolfan Llwyddiant Academaidd. Neu, os oes gennych chi unrhyw adborth ar yr adnoddau ei hun, a ffyrdd y gallwn ni ei gwella, eto, croesawwn ni eich syniadau. Yn y pen draw, mae hyn yn rhywbeth y gellir ei datblygu ac addasu yn barhaol mwyn ymateb i anghenion staff hefyd.